Huria nane hawolongan di bagasan Yesus Kristus, horasma dihita saluhutna. Nungaing mingguta mima par ujung tahun par huriaun, par ningotan diaka nong meding. Jadi ngota tiok bera amang inang dohot titara di bagas joron acara khusus sian distrik Walu DKI Jakarta. Jadi di acara tayan non gudang responsoria manang marsorin. Ano di acara nomor 16 acara parningotan ni namoding dohot majah guar ni akaruasta namoding di satu bulunan non di pasar tami tu amang pedita. Masuk mahita tu acara ta jauh-jauh tu parsaoran. Huria nahena holongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nunga saat kita tu minggu ujung tahun par huriaun. Jala parningotan dia kanong moding. Mingguon pasunggul tu hita memento mori lapatanna ingot ari hamamatem. Molotadok hamatean dang nalau patubu biar di rohatta. Ale pa ingoton na marujung do musenguluta ikomasa do hamateani. Salpu do hita sian hasianganon asamar hita sunggul-sungguli di paingot hita asamar situtu mamaketiki na jopok na pinasahat ni debata tu hita tu ulaun hasitongan ulaun na makkorhon na dinggat tunguluta dot humaliangta hupasat hami matabi selamat hari minggu ma dihamu saluhutna. Martiki do ngulutta di hasianganon jala hatop dolau salpu alai dipatakas topik minggu sadariod do hita di ujung na sugut masa do pangumuman na parpudi ditikina dang adong na buni sian adopan ni debata patar do sudi maralu semba sudi kapabahenan ni jolma alai dia kena persea ari parpudi dang ari hatahuton alai ari hamonangan alai diari ni iro digohi debata baga-baga haluaun tuak kana porsea di Yesus Kristus. Atong bongot mahita tu parsauran nabadia laho mamuji dohot pasangapot tu harta roma hita marsob batu jolona marede mahita bukwede 834 ayat 1 ayat 3 nama si holdo rohakku. So
marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni tod di parbadia, na tumapalangi dohot tanoon, amen. Songon duhut-duhut dosa luhut daging, jala songon bunga-bunga ni duhut-duhut i dosa luhut hasangapon ni jolma. Nunga malus duhut-duhuti, jala nunga marurus bunga-bungai, alay na hotdo hata ni Tuhan ni rodi saliling-liling na, say burjuma ho rasi-rasa mate, dungi lehonok kumatuho tupal hanguluani, haleluya. Martang yang mahita. Ale Tuhan Yesus, Tuhan yak kana mate, dohot ak kana mangulu. Hodo na punahami, manang mangulu manang mate pe hami. Nang pemerdalan hami di ruan ni halinggoman ni hamatean. Dang huhabiari hami be hamatean ni, ay hodo dongan nami. Dang tertiup hami hamatean manang tanomani be hami, ay hodo Tuhan nami nang humokop pami. Jalahona punahami, rohami na yang tuho, mangido sahat tuho matud dinami dohot daging nami asa di homa hami manang mangulu manang mate sa tiup matangan nami urubi hami marhite-hite pakokokmi asa sahat tami tuhanguluan na sorasuda, amin. Mari dihita. Tatangihon ma pati ni debata di minggu ta sadarion iman atar surat di 2 Tesalonik 2 ayat 15 satu ayat 17. Atong aliak kadongan hot mahamu jongjong dalam marsitiopan mahamu tuak kapuda na huajaron hami tuhamu marhite sian hata nang surat pe apala tuhatta Yesus Kristus dohot debata amatta na makaholongi hita jala mangalehon apul-apul na miak totong dohot pakirimon na dinggan sian asini rohai ibana mga puli jala pahoton rohamuna di bagasan nasa ulaon ng hata na dinggan rap mangido gogo mahita tu debata lahu mangulahon patitnay ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon na hobarto patikmi, amen. Mari dihita.
katopoti madosatta tuadopan ni debata martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolom martang yang tuho dada mangasahon hati koran nami na mangasahon asini roham na gudangido. Nunga di pamonang ho hami marhite Yesus Kristus nang manaluhon hamatiani gabi partohap hami di ngulu na manotong jalan marsiho totong di ulaun ni Tuhani alai sipata do hami madabu tupad delean juppa hasusaan manang parukilot to hami dang masihohot bihami mangulahon lo maniroham alai lo manirohanami ma huulahon hami. Say sungguli maroha nami, asa mubaroha dohot pangalahon nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si Pangulo hami. Amen. Baga-baga ni debata taringot tu hasisan ni dosatta. Humokop pita gabi dosa do ibana na sutumada dosa di bahen debata. Asa gabi hati goran ni debata hita marhite-hite ibana. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Mari dehita. Hatani debata turpuk di hari mingguan imana tersurat di sepanjang sada ayat sada satu ayat pitu on mahatani Jehovah narotusi sepanya anak nisi Kusi ima anak nisi Gedalia ima anak nisi Amaria ima anak nisi Hiskia ujudiaka ari nisi Josia anak nisi Amon raja sia Juda. Rasi ponokku majol madohot pinahan, rasi ponokku mapidong akka na martonga-tonga langit dohot dekke,
akkana di bagasan laut, akka jolma parjahat, rap dohot sibain gasip, ahu patongon maniapon akka jolmai sian sisit ni tanoon, ninna Jahoba. Rodi hala akka namar sobba tu parangan di langit, di atasnya akka tarup akka namar singgang, huhut marmangmang tu Jahoba, huhut marmangmang tu Malkom. Hohom mahamu maradupot tu Jahoba, ajonok nama ari ni Jahoba. Ainunga dipadiri Jahoba sada pelean si patongon, nunga diperbadiai halak na panionai ima sahatna mertua do akkana tu mangihon hatani debata jalan no peopsa. Amin. Mari dehita. Tidak ko mahaporsiaw tay, songon na hinatidak ko dinukata sa haporsiaon di sadok portibion, rap mahitamadok, au porsea di debata Jahoba, ido ama pargugona suhatu dosan, natu mo palangit doho tano, au porsea di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, imana tinubuhan ni si Maria, nagabigabian si Anton di Parbadia, andorang suhabubuan, ido tu hatta na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus, na matarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tuatubana torudung ditanom, na mula mangolo diari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu ni pata Jahoba, amanai pargugo na suhatudusani, di simay bana pay mamula sukututanoon, manguhumi halak na mengulu dohot na mate, au porsea diton di Parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatupan halak Kristen akka na badia, dohot dia sandosa, dohot dia tay na mandok, mula mangulu sugut daging halak nang mate, dohot dia keluan na surasuda. Amin.
tabigema ede puji-pujian sian paduan suara allegra diudutian non dohot kor ama.
Tikting namasa di huriata di mingguon tanggal 23 November 2025. Na perjolo na naeng marbagas. Tiktik perjolo dohot paduahon. Naeng majalo paso-paso pabagas soma domek imasuli ruas ni haga BP Cibubur Resort Cibubur anak ni amang Abimelek imasuli tubuh ni inang Elizabeth Laifeni siakuta lapangan tembak wi onom dohot oroana uli rohana boru si majutak boru ni amang bonar si majutak tubuh ni inang binahas Rina Megawati boru pakpahan ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur sian huta lapangan tembak manang uik onom Pamasumasgo di Patupa hari Sabtu tanggal 20 November 2025 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB. Tikting paduahon. Naing majalo pasu-pasu pabagasoma Denis Romulus Sirait. Anak ni amang Tibul Harapan Parulian Sirait nahinan. Tubuh ni inang Mariati Magdalena Boru Gurning ruas ni HKBP Cibubur Resort Cibubur sian huta Jalan Jati nomor 10 sia RT 06 RW 006 Kelurahan Cibubur Manang Uiksada dohot oroana Stepani Septina Boru Simajutak Boru ni amang dua aman parluhuta Simajutak nahinan tubuh ni inang Risma Boru Simamora nahinan ruas ni HKBP Sintang Resort Sintang Distrik 20 Lalu Deboskap sian huta Jalan Wepang Orai Gang Batubara Sintang Pamasumasua di Patupa hari Sabtu tanggal 20 November 2025 di HKBP Cibubur Cibubur masuk pukul 10 WIB. Napaduahon ruhut parmahanion pamisangon manang RPP. Mamuka sadarion hona ruhut parmahanion pamisangon do sabar naik mahariaja. Ala mangalaosi patik papituhon manang marsi 22. Inganan di lapangan tembak uik pitu. Napatuluhon Minggu ujung tahun parhuriaon. Sadarion Minggu 23 November 2025 ima minggu ujung tahun parhuriaon. Perningotan ni akanang moding jala jahanota doa aka guar ni ruas nong moding nasa tahun parhuriaon. Napaupaton
Parguru malua dohot permingguon ibadah khusus. Mamuka sadarion Minggu 23 November 2025 masohok majolo marsiajar parguru malua dohot permingguon ibadah khusus manang ipsus domo tu persiapan Natal. Napalimahon Dewan Koinonia. Seksi punguan lansia. Hari Minggu tanggal 30 November 2025 ima apen pertama dohot parheheon lansia ni huriata. Laos nasida do nama kobasi permingguon di huriata. Napaunopon Dewan Diakonia San Parsahiton. Songon naung tarsurat di tik-tik-tak. Napapituhon Panitia Pembangunan HKBP Cibubur periode tahun 2025 1 tahun 2027. Laporan perhepengon Panitia Pembangunan Boi Mata Jahat di Warta Naung Tatio B. Napawaluhon Majahat Tona Sinode HKP Distrik Walu DKI Jakarta. Tona Sinode Distrik HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Mandapoton nahi naholongan sude ruas ni huriata HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Marhite padi taresod di inganat tabe. Asini roha madihamudo da mesia debata ama. Anakna Tuhan Yesus Kristus dohot todi probadia. Amin. Tapuji matuhata na mangaramoti Sinode Distrik naung dipatupa di Detavia Heritage Hotel Jakarta Pusat di hari 10 November 2025 ni dohotan ni 220 sia halak Sinodestan sian 230 nah hinirim ro. Sinode Distrikon sinodangan ni tema pengajaran iman di tengah keluarga tertulis dalam Ulangan 6 ayat 4 sampai ayat 9. Nama nunggu lihita sude di kondisi ni portibi nagok parukilon jalahatop sai muba-uba. Alani ganupuria dang boy leba marnida na masaon. Ikom marsitutu dohita papatarhon holong doho tau duo tu debata di sude rumang ni pernguluon jala dibonai masian ganuk keluarga. Di Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta on di jalo peserta Sinode Distrik laporan pangulaon ni Pareses. Laporan keuangan distrik dohok laporan badan audit ni distrikta. Tahalasodo pakobasion ni panitia tahun transformasi namar pakorhon panupahion aka ulaon di distrikta sataunon isarani pembekalan pangulan agok tiki pelatihan database dohot ulaon di distrik naung mardalan di tonga-tonga ni huria di Parsirangguto sude Parsinode Distrik do program dohot anggaran HKB Distrik Walu DKI Jakarta di tahun 2026 anggiat boy paisaton dohot parenggaton pakobasiota. Di bagasala seniroha dohot persitutuo do parsinode madohoti ulaoni. Marsaringar dohatan di debata di Sinode Distrikon. Marhite ibadah pamuhai dohot pangujungi. Di patupado ulaon nabadia asala marsihoho parsinode mangasahon huasoni Jahoba di Sudesi hataan do disiulaun di keluarga dohot huria. Jala di paujung do Sinode marhite partangyangan dohot laho pataruhon parsinode mulag tu inganam pakabasionna. Dohot manangnya kostadok ruas ni huria HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Songonima pinasato na Sinode HKBP Distrik Walu DKI Jakarta. Saya dipergugoi jala di patau debatama Uriana lau pasauto tahina, bae sangap di guarna, gabi pasu-pasu tu portibion. Tahaposi made bata nasun hina gogoi, napaluau kuriana
di na mga dopi ragam ni hamaolon di ganu partikian dohot di sude inganan. Amin. Jakarta 10 November 2025. Tabe mardonga tangiang atas guar sude peserta sinode Parese HKBP Distrik Walu DKI Jakarta Pendeta Oloan Nainggolan STH. Sonari saat mahita tu acara pernengotan ruas nihuriana moding. Jongjong mahita salhuna. Ujung perjalanan ningolu ni dongat tahun, laos paingoto kita do sude. Nak kita pedi sada tiki tong do songon nasida ikom moding. Alani i tok tong mahita marpakrimo na mangolu saliling di Portibion. Jala say hubas manang sari-hari pehita laho manadiko tanoon. Taingok mahatan itu hata di pangukapo sa plopat ayat 10 tolube. Martua maakana mate di bagasa Tuhani olat nion tutu di dokter di masohot manasida siapa rukilo nasida aina mangihut matu nasida niula nasidai tabuan masude keluarga naksi solhot nati ninggalhon ni dongata naong jumolo modingi asa anggiat matu hatta na mangapuli nasida alani martang yang mahita di bagasar rohatabe. Amin la Ustad dehon mak. Hudul mahita songoni masa hani tikting di minggu tasadarion aka tikting na mangihut boy mata jaha dina tersurat di warta jemaat. Tuhan memberkati. Tabi gema di puji-pujian sian korwik 10 sada diudutian non korwik 12.
Nuaeng sahat mahita tu paningotan ni aka naumonding sian tonga-tonga ni huriata sataon parhuriahon. Ima sian 24 November 2024 sahat 20 November 2025. Marende mahita. Didok Apostel Paulus di suratna tu Huria Tesalonik, naing matakas botonu ale akadongan taringo tu aka namonding asa ungang marsak kamu songang aka naleban naso marpakirimoni ay molo porsea hita naung mate Jesus dot hehe sadok togi hononi debatado Rabdo Jesus nang akan namonding marite ite ibana. Tatangihon ma natar surat di konfesi HKBP taringotu parningotan ni namonding taha porsiai jala taha tidak pedo apedo tu jolma mate sahali dungi uhumi namaradian nama ibana sian ulaunna jala Tuhan Yesus Kristus do Tuhan ni nama ngulu dohot namate asa ia tabahen pe parningotan dia kana monding namarningot ajalta sadiri dohi tadisi dohot pahoton pakirimota di hadodomu ni akan naporsea tu debata dohot pahoton rohata duih di ngulu paru kilonon marhite podawon taalo jala tatulak do poda hasi pelebeguon namandok adong do pardomuan di tondi naung mate do jolma namangolu. Onma goar ni namonding di huriata sataon parhuriaunon ima situa Anton Albert Hasiholan Sitio manang oppu Lionel Doli umur 71 tahun sian wek 2 Intan SK Boru Simanjutak STH manang opul Lingkom Boru umur 82 sian wek 12 Indra Erikson Gultom sarjana ekonomi manang Amaraja umur 45 tahun sian wek 2 Ditsaro Mustafa Simamora manang Oindoli umur 75 tahun sian wek 7 Junggap Sahalatua Siagian manang Ama Leonard umur 76 tahun sian wek sada Ros Intan Boru Sialagan manang Oppu ni Siabi Boru
umur 70 tahun, sian wek sada. Rospita Boru Huta Barat, umur 40 tahun, sian wek sia. Sidang Marsedi Pardede, Manang Amajuan, umur 30 tahun, sian wek 2. Antonius Hutagalung Manang Ama Aldo, umur 67 tahun, sian wek 2. Situa Washington Hutagalung Manang Opuni Sisahat Doli, umur 84 tahun, sian wek 6. Situa Duaman Firman Manotong Siagian MM Manang Opu Daniel Doli, umur 71 tahun, sian wek 8. Tiadur Boru Pangaribuan Manang Opu Johannes Boru, umur 85 tahun, sian wek 5. Situa Buha Samosir Manang Opu Benjamin Doli, umur 78 tahun, sian wek 5. Siti Raya Boru Siahaan Manang Opu Bram Boru, umur 70 tahun, sian wek 10. Rawati Boru Nababan Manang Nai Mutiara, umur 50 tahun, sian wek 5. Oscar Panjaitan Manang Opuni Si Herena Doli, umur 75 tahun, sian wek 5. Wira Drana Wasista Gultom, umur 25 tahun, sian wek 10. Jaintan Simamora Manang Opu Felix Doli, umur 81 tahun, sian wek 8. Aprilina Boru Silaban, umur 44 tahun, sian wek 8. Selamat Pemilu Sinaga, umur 38 tahun, sian wek 3. Berta Boru Manik, umur 45 tahun, sian wek 8. Ponggok Rosmawati Boru Pangaribuan Manang Opu Teresia Boru, umur 77 tahun, sian wek sia. Nuaing hohom mahita jolo, pahusor-husorhon pardalanan ningoluta, hutma taingot akan nong mondigon, diringi musik. Merende mahita. Sai masih
Ale Tuhan debata, nasian nahinan jalan nama ngolu, pro disaliling nilelengna. Huingot hami sadarion akan namate sian hami, naung pajolohon tu lambungmu. Dihodo anak kicu di Banua Gijang, jala diukap hodoi di aka nama ngasahon Tuhan Yesus Kristus. Naruka dorohan nami sadarion maningot ajal nami, dohot haheheon ni daging diari sogot. Mau liate marohan nami tuho, ala ditubuhon ho hami tu pakirimon nama ngolu, gabe partohap hami dihangoluan na sora suda. Dada namandeli hami diari parningotanon, alai nama lumun do hami disabuloni tondi nami. Nunga torop dongan nami naung nialapmu, tahu si paingot do ujung nilaka nasida di hami. Bahen pakirimon mida Tuhan Yesus di ujung ni laka nami be. Saya sungguh lima rohanami mabaen tiruan nadenggan di akapinopar nami. Saya puli ma namarsak roha dot akan namatean asa unang mengandungi jala mandeli nasida. Saya tahiti maroha nasida mamereng dopak Gijang. Saya lehon ton dimi tuhami asa takas di hati dakot tuhami naung dohot tuhami anakmu jala panean di arta naung di Banua Gijangi. Saya padao ma ganggu ni roha sian hami asa hot ha porsion nami maniop Tuhan Yesus si pangului adorang hubolu sami rura linggoman ni hamateani. Molo homur mata nami be ukap mata ni rohanami asa takas ni ida dalan tu hasonangani. Molo halang dilanami sobinoto be makuling pargogui mahami marhite-hite to dimi asa tarjowon hami ale amang sahatu tanganmu ma tondiku. Saya patiur hian rohanami asa hobas lakanami jala sonang kami lau mate di bagasan Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Mari dihita sian buku eder 535 ayat sada dohot udutna laus tapasahat ma piliata pilihan sada a dohot pilihan sada b.
Yesus dongaki. Dameni debatana sumurung sian saluhut roha ima mangaramoti ate-ate dot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom horas madita salutna. Selamat hari Minggu on nama ujung tahun parhuriaon. Sekaligus mai di padomu dohot ya minggu pardingotan diaka nong monding. Hatani debata hombar nong nyatur hon huriatta di bagasan almanak ni huriatta. Turupuk jamita di mingguon nyenet sian buku pangukapon bidu 20. Mamuka sian ayat 10 sada satro di ayat 15. Pangkapon 20 ayat 10 sada saat rodi ayat 15 di doksongonon. Dungi huidama sada habangsa nabalga nabotar dot nahudul di atasna. Nama porus dotano dot langit maradopon bohina. Soarong be jupang inganan nasida. Dungi huidama akan nong matei akan met-met nang akan nabalga jongjong di joloni habang sai jala diukap ma aka buku dungi diukap ma sada buku na asing ima buku hangoluan gabe diuhumi ma akan namatei marguru tu nantar surat di bagasan aka bukui hobartu naniula nasidabe. Dungi dilehon lautima akan namate na di sini. Dilehon nang hamatean dot banua toruima akan namate na tiniop. Gabe diuhumi ma ganup
marguru tu nani ulana be dungi di dabu mahamatean dot banua toru tu bagasan laut api ima hamatean na paduahon laut api doi manang ise na sejupang tersurat di buku hanguluani ima di dabu tu bagasan laut api ido sahatna jalan agabe topik di mingguta di bagasan samingguon na paingoton di hita ikon masa dui ima ari panguhumon na parkudi urian itu hatta amanami inanami dot hamu akadongan sahira marsak situtu hitate di ujung tahun parhuriaon martopak majol hita sekeras-kerasnya dungi telepon mah tuh pipi kita rasakan kehangatannya. Oke, tarik nafas majolo sedalam-dalamnya, sekali lagi tarik nafas alusi hamu mah mangolu dope hamu idoda molodung mate hita dang boi hita martopan dang boi hita mangulahon manang ape di Portibion molo dung mate hita dang boi be tarasahon kehangatan lasnyari ai ngalido daging ni akan mati dang adong na las dugi muse molodung mate hita yang ngamago hosata dang boy hita tarik napas kan itu dah perbedaan natakas taboto nang peholan tolu nataula nang keningan tambah muse molo dung mate hita dang boy dialusi hamu sukut-sukut koing na kaningan nung mangulu piho dang boy talusi enu ngamate jadi ima perbedaan jolma na mangulu dohot jolma na mate jala diturpuk tahun sasitongna takas do dihita taringot songon dia do ujung ni pardalanan ni nguluta di Portibion manang diari parhungon na parkudi ya tentu ikon maretong nama mambain ruji-ruji idola patani ujung tahun parhuriaon maruji-ruji do HP hita menimbang sadia godang di pardalanan ngolu tahun mangulahon akan adegan jala sadia godang muse nataulahon nasodegan tatimbangi mah unang majo di jolo di habangsa nabadiai dihita majolo tasukun tu panggorani rohata boha imbang dui manangdang seimbang dia nagumodang nadeganiro nataulahon manang nasodenggan sambil maruji-ruji hita tabereng maturpuk tahun tapa husor-husor lumbobi mah hobar tu pengalaman nani ida ni si Johannes apostel ni Tuhata Yesus adorang so marujung ngolu nasida ay marujung do ngolu ni si Johannes on nang pe di umur 10 tahun memang ibana do na parpudi sian aka apostel na as tidok ibana dungi huida mang sian dia do dungi apa yang terjadi sebelum turpuk tahun molo tajaha
dumobi ma sian ayat sada ternyata masa do taringo tu waso ni simbolisi di loas tu hatta mangula di ujung ni tanoong sahatu tarihot nasida muse 1000 tahun lelengna sasitongna dang ukuran jolma do molo didok 1000 tahun dang mamaki logika hita taringotu partikian alai ditaringoti di si marhadomuan tuaka pardalanan ning ulu ni jolma saya jojot do masa dipengaruhi si bolisi saliling di ngoluna terikat ibana tu dosa dohot amatea dung akan masai ido na didok ngadison dung i widama sada habangsa nabalga nabotar dot nahudul di atasna dung salpu aka namasaina keningan jongjong ma sada habangsa nabalga nama porus dot tanum dot langit maradopon bohina suadong be Jepang inganan nasida lapatanna masapuan nama nadong di Portibionon aidang adong nahot dumobi ma dijoloni habangsa nabadiai dang adong naboy jongjong denggan manang barani molo masa akan namasai ido naparjolo dung akan namasai dung jongjong habangsa nabadiai dungi kuidama di ayat 12 aka nong mati dang adong akan namangulu ate na dibereng si Johanneson di hari paruhumani jongjong ma aka nong matei aka namet-met nang aka nabalga sarupa dui dang adong ibardi molo pedidok akan namet-met dison dada holan akadak dana molo didok dison akan nabalga dada holan akan nama toras boido tatusi akan namet-meton akan napogos jala akan nabalgaon akan nama mora sarupana dosdo dua horongon dijoloni habangsa nabadiai tidak dibedakan boido akan namet-meton ya aka nagale boido akan nabalgaon aka ya nagogo jongjong saluhutna dijoloni habangsai asa maretong nama jala diukap ma akabukui lau mangetongi lau manimbangi nong masa di guluna sidabe jala dada holani dungi diukap ma sada holan sada do buku na hasingi ima buku hangoluan gabe diumi ma akan namati marguru tuna tarsurat di bagasan akabukui hobartu naniula nasidabe molo haporsiaon ni akadongata baribani ya porsiado nasida adong do nama nurat sude aka pangalahon nasida saleling di ngulu nasidai molo sabola siamun akan adenggan do molo sabola siap birang akan arwah akan aja ido pangatusion nasida dui jala saluhutna tarsurat di sada buku hira-hira songoni nama nang pe dangdos alai boy nama tapi kirhon tapatudos dot pangatusion nasida songoni adong dui buku neraca kehidupan dada holan neraca parhepengon nah saya jojot mandok ikon efisiensi neraca berimbang ninna
Hale na manguluot pe ikon mamakin neraca berimbang do. Asa unang adong na marutang di si. Jaladak pola mar efisiensi. Takas do botota duih. Yang ulu tawon ikon mamake neraca berimbang do HP. Tatimbangi ma hombar tu natawula na salilingon. Jala didok ngse daholan na jongjong di jolo ni habang sai ikon sikop do ikon sudedo akan namatei ro tu jolona ido alana di ayat 10 di surat ton dungi di leon laut ima akan namate na di sini salelingon naso Jepang ala tenggelam di tonga-tonga di lauti dang dapot holan ya baritana nama ikon dikeluarkan sian tonga lauti akan namate dilehon nang hamatean dot banua turuima akan namate di natiniop nai adong do HP namate alai ditiop kuaso manang gogo ni hamatean manang banua turu gabe diuhumi ma ganup marguru tu naniula nabe. Nah ini jadi adong dua horong na keningan na met dot na balga nuaeng ya sude namate naso dapat bilangan naso tarboto songni nang di gomgomi aka simbolis manang banua toruih dua kelompokon dungi di dabuma hamatean dot banua toru tu bagasan laut api ima hamatean napaduahon laut api doi ternyata adong do na diguari hamatean napaduahon lapatanna dung mate sasahala ikon mate mamuse ala memang dipangulu dosa tokin laho manjalo pertimbangan paruhumon siatu hata debata dung tarboto takas dangbui ibana malua sian hamateani mate mamuse nasida napa dua halihon anggoon mate hamatean rodi saleling nileling nama dang adong be hangoluan dang adong be haheheon jala napar pudi amanginang on nama sitiopotta tidok manang ise naso cupang tarsurat di buku hangoluan buku hangoluan do HP nama no tuhon nama mastihon hita asa mangulu rat do tuhata debata asing ni ikon di daru tu bagasan laut api lapatan naneng di dok dison nang pe adong pertimbangan sian buku neraca na keningan aka pangalaho aka pambahenan alai dan nagabe penentu sada-sada jolma masuk manang didabu tu bagasan laut api nama nuntuhon ima buku hangoluan sude keluar natar surat di buku hangoluan ni manang sengon dia peneraca pangalahona mangulu dong lapatanna natar surat di buku hangoluanon hobar tu haporsiaon nado hobar tu asini rohani debata ya tapa husor-husor mak nang pe nunga porsea hita saya jot-jot do hita madabu tu aka panguncunan saya jot-jot do hita madabu mangulahon aka narwa mangalo hatani debata alai ha porsio taido asini rohan ni debata ido
naikon tatiop dung tajalo tentunya tahapor siai hasesani dosa sian tuhata dewata dung tasadari dung tasolsoli asa mulak musehita tutuhata dewata sude akan amasai oke lah bersalah dohita molo didok hakimi vonis bersalah alai ronama pengacara pembela dihita tuhata Yesus Kristus didokma asima roham ai bangsota akan porsia donasi ima alana boy hita malua siam laut api dada marlapatan gabe nehang rohata jadi main-main tidak bisa nangpe asi rohani itu hata di hita dan gabe macam-macam hita dan boi adong deba pangatusion aka partiolog ternyata panguhumon manang pengadilan deba tatai sekaligus mai manutuhon ninada alai bui nama tapi kirhon bui nama gabe motivasi bui nama gabe semacam penghiburan di hita panguhumoni sekaligus nama manutuhon itu dah di dia hita anon nangpe di bagasan asini roha alai molotakas taulahon akan adingkan hobartu lomoni rohan itu hatta dewata berpengaruh doi di nanasida manutuhon di dia inganata di surgoi ternyata adong do inganan manang tupal hanguluan natajalo aka nama dua sian hamatiani di nanasida nguse tupal hanguluanon marasing-asing do adong dewa bertahtahkan intan manang berlian sude manang adong holan emas sere adong musesian perak dot akan asing mar macam-macam nina deba nang pesa sitong arab kita mangulu di surgoi alai pangalahota manang kesaksian ningoluta tong do gawe pertimbangan di dia inganata songon dia hita di jolon itu hatta marmulia do manang dan iman atapa husor-husor di turpuk tahun sian turpuk tahun asa positutu rohatta tarsurat do guarta di buku hangoluani saliling satia do pihita maka porsiai debata amin martangyang maita ale Tuhan debata amanami pargogo na suatu dosan amanami na usombahami di bagasan Yesus Kristus Tuhan siop kophami mau liate ma upasat rohanami tuho alataka sujalohami hatam na badiai na paingoton dihami ikon ma sama ari paruhumoni dihami salutna dia kana mangulu dot dia kana mate na met dot na balga na boy tarbarita manang suadong be baritana sude termasuk natiniop ni waso banua turui ikon jongjong namahami di jolo ni habangsam nabadiai alai tumimbakon sude aka pangalon nami holan mangasaon haporsiaon dot asini roha namahami marpos ni roha nunga di paradeho dihami hanguluan nasora sudai di paradeho inganan nabadiai di surgo banua kicangi asa saliling di ngulunamion ale Tuhan mangulu namahami di bagasan haporsion nami jala haporsion nami ipe tongdo mangula
marpargue diaka ulaun nadenggan hobartu lomo ni roham. Alaniali Tuhan pargogoi mahami. Pahot maha porsion nami asa sahat di ujung ni ajal nami gabe anak naniasiho ale Tuhan kami gabe sada sitiruon nama dia kasudut nau poso di bagasan tang yang ngontong do pasatami sude pakubasion ni huriam dia ka anak ni huriam naneng marbakas manjalu pasu-pasu parbagason ima domex ima suli dohot uli rohana boru siman juntak nanaing manjalo pasu-pasu parbagason di hari 20 November nanaing roh suang-suang ninang Dennis Romulus Sirait dot Stefani Septina boru siman juntak tongdo neng manjalo pasu-pasu parbagason di hari 20 November nanaing roh tuho du pasat aminasida pada oma siana sida kapar sahiton leon ma las di roha dot dami nasian asa dung cupang arina anon marlas di roha situtu nasida sude keluarga besar nabui mandok mulyate tuho alani dengkan di basam dot asin roham namasa di ulaon pamasung-asuon parbagasoni tuho do museh pasatami dongan nami naikon mancalo ruhut-ruhut parmahanion pamicangon sian tonga-tonga ni huriamon ima sabar naik maharianca hale Tuhan namar saksi tutudu hami sahera matean anak di tonga-tonga ni huriamon ala sasitongna marutak kosa dohami di jolom molo masa pamit sangon di tonga-tonga ni huriamon hutang yakon hami mah asamu baru hanasida jalan disada tiki anon mulak muse gabe dongan saha porsiaon dongan sahuria asabui hami marlas roha di hamu mulak ni parjahati sian pangalahona suang-suang ninang di ruas namunding di bagasan saton bolonon jalan aparpudi ima ponggok Resmawati boru pangaribuan manang opu Teresia boru leon magogo jaka keluarga asa hatop tarapul jalabui hehe hapursionasida mandalani ngoluon rotu jolom rap dotami mamuji pasangapon guarmu nabadiai diari ari naneng ro suang-suang nang sude aka ulaon kategorial ima yaka sermon na memang nansohot untuk sementara masa pajupang musehami di tahun naneng ro marhiti-hiti dewan koinonia diaka seksi manang kategorial dot sude dewan diakonia lumobi ma di seksi sosial nasa jojot patu pahon kunjungan mandulo akan namar sahid tuhodu pasatami utang nyakon hami diaka ruasmu namar sahid satu tikion ima El Chico Sitorus sian week 5 di rumah sakit mitra keluarga song-song inang inanami inang FC Tumorang Boru Siregar di rumah sakit Pasar Bo dot inang inanami inang Wetambunan Boru Panjaitan na dirawat di rumah sakit umum daerah Koca Jala nang manjalo tindakan medis operasi di ari nang salpo song-song inang akan naso uguari hami sada-sada samargogo nasida mengadopi parsaitoni jala toktong martangi yang dicolom boy marinde tong mamuji pasangapon buarmu nabadia nang peholan di bagasan rohana sida song-song ini nang
ina nami inang nyonya nababan boru tobing sian wekwalu na dirawat di rumah sakit RSPAD. Tuhodo pasatami nang keluarga sude aka fasilitas rumah sakit pangobation keahlian tim medis dot sude perhatian asasiani tar patu pahwale Tuhan hamalumoni tahu hasangapon di guarmo lasni roha nang dihami saluhutna. Tuhodo meseu pasatami sude aka ulon panitia pembangunan, panitia Natal nih huriam. Suang songoninang aka kegiatan-kegiatan persiapan menjelang Natal. Asatong dobui mardalan dot tenggang. Tuhodo museu pasatami lasti rohanami. Rat dot sude akar wasmu nama mestahon, nama kamuliatehon ari ulang tahun nasida. Manang ari ulang tahun hatu tubuh, manang ari ulang tahun pardongan saripeon. Tuhodo pasatami nasida, ajar-ajari manasida li Tuhan, mamilangi ari-ari ningolu nasidai, asa dapotan rohana bisuk nasida, maka moliateon salutna, mamuji pasangapon guarmu nabadiai. Godang nai tangiang pangiduan namion ali Tuhan. Ale posi tutu rohanami naso hudok kami pe takas do di paradeho jala narikot dihami gabe narumikot nama di leonho dihami asa salut nama boy saut hobartu lomoni roham di bagasan Yesus Kristus Tuhan siap kopami martangia kami tuho amin. Tapasaat ma peliata napaduahon hut ma tupakta tu panitia pembangunan marende mahita sian buku ende nomor 837. Rap marende mamuji Tuhan, dangadong hasusaan bisa, saleleng na di surgo sona, sukoti surgoi, sai paju pangdohi tadisi, sogoti surgoi sai paju pangdohi tadisi.
Dengan basa nasai hotoi surgoi sai paju pangdoi tadisi sogoti surgoi sai paju pangdoi tadisi. Ayat sada hutana masayuli sampulo ditonde tadoi bagas di debata amai di parade di namonangi sogoti surgoi sai paju pangdohi tadisi sogoti surgoi sai paju pangdohi tadisi. Kita doho tonga tadisa raparende mamuji Tuhan dangadong hasusaan disa saleleng na di surga sonang sogoti surgoi sai paju pangdohi tadisi Dehon ayat tulu rap jongjong debata ama parholongi sai pujion salelenai namarmu duhon ngolutai dengan basa nasai hotoi tatang nyakon ma peliata tu debata ale debata amanamina di Banua Ginjang hodo haruruani saluhut silehon-lehon nadenggan dohot nasa uli basa nama uli utus upasa tami masian nani lehon mitu hami pelian nami tuho sai jalo mai gabe uap na hucus di jolom pasu-pasu mai jalaramuti asa uparase yang hami pelianon pati bulhon harajaonmu di tonga-tongani huriam dohot di portibion buhai marohanami marite-ite todim asal lamu tada hami godang nis lehon-lehon mitu hami asalam gir-gir hami mandok mong liate tuho marite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amen. Asanani leoni
Leha manamina di Banua Ginjang, sai pinorbadia maguarmu, sai Roma harajaonmu, sai sahut malomo ni roham di Banua Tongaon, songon na di Banua Ginjang, lehon matuhami sadarion hanguluan siapa hari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togion tu panguncunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala diramuti Tuhan de batama ho, disondakon Tuhan de batama bohina tuho, jala asi marohana midaho, didopakon Tuhan de batama bohina tuho, jala dipasaorhon ma damena tutondim.